begawe ya? Yang begawe. Biso diceritokan dikit dak, Kak, cak mano awal? Yo, awalnyo tuh yo cak biaso tuh lah, pagi tuh jam 10 begawe. Mulai begawe jam 10. Mulai naik ke pucuk, nyulur lengeng ke pucuk. Yo, kito dak tau balak tadi namonyo balak. Keno kabel. Yo, laju bae. Kesetrum.